domh jien yiem naaiv gu'nguaaic. 373 wuov pin njiec naaiv. Nzaangc jieqv norm houx-dauh, Lewi Mienh caux ninh nyei jaax-zeih auv. 19 zaang da'yietv yiemc. Wuov jaax lungh ndiev I^saa^laa^en Mienh corc maiv maaih hungh diex wuov zanc, maaih dauh Lewi Mienh yiem E^faa^im Mbong aiv yiem norm go nyei dorngx. Ninh longc dauh Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv nyei sieqv zoux jaax-zeih auv. Mv baac naaiv dauh jaax-zeih auv hienx nqox, ninh ziouc guangc jienv ninh nyei nqox biaux nzuonx Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv, ninh nyei die nyei biauv wuov, yiem biei hlaax nyieqc nyei dorngx. Da'faam yiemc. Ninh nyei nqox ziouc jiez daaih dorh yietc dauh bou taux i dauh lorh mingh lorz ninh, oix longc waac longx nyei kuinx ninh nzuonx daaih. Wuov dauh m'sieqv dorn, dorh ninh bieqc ninh nyei die nyei biauv. Ninh nyei die buatc naaiv dauh mienh ziouc a'hneiv zipv. Da'feix yiemc. Naaiv dauh mienh nyei ong-daa se naaiv dauh sieqv nyei die. Liouh ninh yiem, ninh ziouc yiem wuov buo hnoi. Ninh mbuo nyanc yaac hopv aengx hitv jienv wuov. Da'hmz yiemc. Taux da'feix hnoi, naaiv dauh Lewi Mienh jiez sin nziouv nyei oix nzuonx biauv aqv. Mv baac wuov dauh sieqv nyei die gorngv mbuox ninh nyei sieqv laangc, Nyanc dangh hnaangx bun hnyouv kuqv yiem deix maanc daaih mingh. Ninh mbuo i ong-daa laangh ziouc zueiz njiec nyanc yaac hopv. Sieqv nyei die gorngv mbuox ninh nyei laangh, Tov aengx bueix muonz bun hnyouv kuqv yiem deix. Naaiv dauh mienh jiez sin oix cuotv jauv wuov zanc, ninh nyei ong-daa aengx qaqv liouh njiec ninh, ziouc aengx dingh njiec naaic. Taux da'hmz hnoi, ninh jiez sin nziouv nyei oix cuotv jauv mingh aqv. Sieqv nyei die gorngv, Tov nyanc dangh hnaangx bun hnyouv kuh yiem. Da'nyeic aanx maanc daaih nzuonx. Ninh mbuo i ong-daa laangh ziouc nyanc yaac hopv. Lewi Mienh caux ninh nyei jaax-zeih auv caux gan caux jienv ninh nyei bou jiez sin oix cuotv jauv mingh aqv. Ninh nyei ong-daa se naaiv laanh dauh sieqv nyei die gorngv mbuox ninh nyei laangh, Ih zanc lungh maanz aqv, lamh hmuangx aqv. Aengx bueix muonz naaiv njien-youh nyei yiem maah! Naaiv norm hnoi lamh deix jiex aqv. Mv baac wuov dauh mienh maiv kangv aengx hitv muonz. Ninh ziouc jiez sin cuotv jauv mingh taux Ye^mbutc Zingh, se Ye^lu^saa^lem nyei doix-ngaanc. Ninh dorh jienv i dauh buic jienv orn nyei lorh. Ninh nyei jaax-zeih auv yaac caux jienv mingh. Ninh mbuo taux fatv deix Ye^mbutc Zingh wuov zanc, lamh deix hmuangx aqv. Wuov dauh bou ziouc gorngv mbuox ninh nyei ziouv, Meih bieqc Ye^mbutc Mienh nyei zingh hitv muonz orqc? Ninh nyei ziouv dau, Mbuo maiv bieqc ganh fingx mienh nyei zingh weic mbienv nzuonx bung oc. Zuqc ninh mbuo maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh. Mbuo oix zuqc aengx jiex mingh taux Gi^mbe^aa Zingh. Ninh aengx gorngv mbuox ninh nyei bou, Daaih maah! Mbuo mangc gaax haih mingh duqv taux Gi^mbe^aa Zingh fai Laamaa hitv naaiv deix nyei yietc norm dorngx. Ninh mbuo ziouc jiex mingh taux fatv deix Mben^yaa^min nyei Gi^mbe^aa Zingh wuov zanc, mba'hnoi muotv mi'aqv. Ninh mbuo bieqc Gi^mbe^aa Zingh mingh oix yiem wuov hitv muonz. Ninh ziouc zueiz jienv wuov domh zuangx zaamc weic zuqc maiv maaih haaix dauh zipv ninh mbuo bieqc biauv bueix. Zoux gau lamh hmuangx aqv. Maaih dauh mienh gox mienh mingh ndeic zoux gong nzuonx. Ninh se E^faa^im Mbong-Aiv Dorngx nyei mienh, daaih yiem Mben^yaa^min Mienh nyei Gi^mbe^aa Zingh wuov norm mungv nyei mienh se Mben^yaa^min Fingx nyei mienh. 17 yiemc. Naaiv dauh mienh gox mienh buatc jiex jauv nyei mienh zueiz jienv zingh nyei domh zuangx zaamc ziouc naaic ninh, Meih yiem haaix daaih? Meih oix mingh haaix? 18 yiemc. Wuov dauh Lewi Mienh dau, Yie mbuo yiem Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv daaih, oix nzuonx E^faa^im mbong-aiv go nyei dorngx. Yie m'daaih yiem wuov nyei mienh mingh Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv nzuonx, oix nzuonx ganh nyei biauv daaih taux naaiv. Maiv maaih haaix dauh zipv yie mbuo bieqc ninh mbuo nyei biauv. 19 yiemc. Yie mbuo maaih mbiauh nqaauv caux uix lorh nyei ga'naaiv, yaac maaih njuov caux a'ngunc diuv, se weic yie caux naaiv dauh sieqv yaac caux gan yie daaih yaac caux gan yie naaiv dauh mienh lunx mienh. Yie mbuo maiv caa yietc nyungc. 20. Wuov dauh mienh gox gorngv, wuov dauh mienh gox mienh gorngv, Tov bun meih baengh orn aqv. Meih mbuo qiemx longc nyei haaix nyungc tov bun yie liuc leiz bun. Mv baac tov maiv dungx bueix naaiv domh zuangx zaamc. 21 yiemc. Ninh ziouc dorh wuov laanh m'jangc dorn bieqc biauv mingh yaac uix ninh nyei lorh. Ninh nyei lorh. Ninh mbuo nzaaux liuz zaux ziouc nyanc yaac hopv. 22. Ninh mbuo a'hneiv nyei nziaauc wuov zanc, maaih deix wuov norm mungv nyei mienh waaic mienh daaih weih jienv wuov norm biauv, qaqv ngaengv gaengh heuc biauv-ziouv wuov dauh mienh gox mienh dorh dongh bieqc meih nyei biauv wuov dauh mienh cuotv daaih bun yie mbuo caa ninh maah! 23. Wuov dauh biauv-ziouv cuotv daaih gorngv mbuox ninh mbuo, Yie nyei gorx-youz aah! Maiv dungx zoux naaiv deix waaic haic nyei orqv sic. Naaiv dauh mienh daaih yiem yie nyei biauv zoux kaeqv mienh. Maiv dungx zoux naaiv deix waaic haic nyei sic bun ninh. 24. Mangc maah! Yie maaih dauh maiv gaengh bueix jiez dorn nyei sieqv caux naaiv dauh mienh nyei jaax-zeih auv. Yie ih zanc oix dorh ninh mbuo cuotv daaih bun meih mbuo. Meih mbuo gunv longc yaac sueih eix zoux bun ninh mbuo. Mv baac tov meih mbuo maiv dungx zoux laih hlopv nyei orqv sic bun naaiv dauh mienh. 25. Mv baac wuov deix mienh maiv muangx biauv-ziouv nyei waac. Wuov dauh Lewi Mienh ziouc zorqv ninh nyei jaax-zeih auv bungv cuotv mingh bun ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc ziangh muonz caa nyei caa, hoic nyei hoic, taux lungh aav lamh njang cingx daaih bungx ninh. 26. Lungh mbiouh njang nyei ziangh hoc wuov dauh m'sieqv dorn nzuonx daaih taux ninh nyei ziouv yiem wuov norm biauv, ziouc king njiec wuov gaengh ndaangc, yaac yiem naaic taux lungh njang longx. 27. Lungh ndorm nziouv wuov dauh Lungh ndorm nziouv wuov dauh m'sieqv dorn nyei ziouv jiez sin daaih koi gaengh oix cuotv jauv mingh, ziouc buatc ninh nyei jaax-zeih auv bueix jienv wuov gaengh ndaangc. Buoz lorngx jienv gaengh mbaeqc. 28. Ninh gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Jiez sin daaih aqv. Mbuo mingh aqv. Mv baac maiv haih. Naaiv dauh m'sieqv dorn dau, ninh ziouc hlorpv ninh nyei jaax-zeih auv dapv. Norm nzaangc naaiv dapv oc. Jienv lorh diqc daanh ziouc cuotv jauv nzuonx ninh ganh nyei biauv aqv. 29 yiemc. Nzuonx taux biauv wuov zanc, ninh zorqv nzuqc daaih guetv ninh nyei auv dorn nyei sei benx 12 deix fungx mingh gormx I^saa^laa^en Deic-Bung nyei norm-norm dorngx. 30. Da'faanh duqv buatc nyei mienh gorngv, Yiem I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov hnoi taux ih zanc maiv maaih jiex yaac maiv maaih haaix dauh buatc jiex naaiv nyungc sic. Oix zuqc longx-longx hnamv yaac caangh laangh mangc gaax, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Ging-Sou naaiv, naaiv loz Ging-Sou naaiv kungx gorngv mborqv jaax nyei jauv hnangv oc. Mv fingx caux mv fingx mborqv jaax loz Ging-Sou naaiv kungx maaih wuov mborqv jaax bieqc wuov hungh douh, da'yietv hungh douh, da'nyeic hungh douh yaac maaih kungx mborqv jaax nyei jauv hnangv. Da'yietv zunh doic douh, da'nyeic zunh doic douh yaac kungx wuov mborqv jaax nyei jauv hnangv oc. Zinh ndaangc loz-hnoi naaic wuov I^saa^laa^en Mienh kungx mborqv jaax hnangv. Mv baac tov meih mbuo haiz liuz yaac duqv gamh nziex, yaac duqv faix hnyouv. Ging-Sou naaiv maaih njaaux mbuo maaih longx maaih waaic. Ziex nyungc nyei mbuo zuqc zorqv longx nyei nyungc daaih longc oc. Tov meih mbuo longc mbuo hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.